Малалла та Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ ӗҫсем пирки. Шупашкарта та, ытти хулапа ялти шкулсенче те паттӑрлӑх акцийӗ «Ҫӗнтерӳ урокӗ» иртрӗ. Чӑваш Енре ӑна кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут йӗркелерӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх акцие ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем, волонтерсем йӗркелерӗҫ. Вӗсем шкулта ӑс пухакан ачасене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пирки, ентешсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Ҫавӑн пекех тылри пурнӑҫпа паллаштарчӗҫ. 27-мӗш шкулта вӗренекенсем урока тӗплӗн хатӗрленнӗ. Тумӗсем ҫине Георгий хӑйӑвне ҫирӗплетнӗ. Кӗҫӗн ҫулхисем вӑрҫа хутшӑннӑ тӑванӗсене асра тытаҫҫӗ. Вӗсем хӑҫан, ӑҫта ҫапӑҫнине каласа кӑтартакансем те пулчӗҫ. Волонтерсен йышӗнче хула администрацийӗнче, прокуратурӑра, Федерацин хӑрушсӑрлӑх службинче ӗҫлекенсем, депутатсем пулчӗҫ. Тӗп хулан вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров 27-мӗш шкулти пӗрремӗш класра ӑс пухакан ачасемпе калаҫрӗ. Шупашкартан ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ 14 000 ытла ҫынран 5 пинӗшӗ каялла таврӑнайманнине пӗлтерчӗ вӑл ачасене. Вӑрҫӑра пуҫӗсене хунӑ паттӑр салтаксене манмалла мар, вӗсене асрах тытмалла, терӗ вӗренекенсемпе сывпуллашнӑ май. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.